Bakunzi bacu mudukurikira turabasuhuje tubazaniye amakuru y'imikino. Kuri iki cyumweru tariki ya 29 Nzeri 2024 nibwo hakinwaga imikino yo ku munsi wa gatatu wa shampiyona y'icyiciro cya mbere mu Rwanda. Saa 6:30 kuri Kigali Play Stadium, ikipe ya Kiyovu Sport yari yakiriye Amagaju FC. Ni umukino wagiye gutangira abakunzi b'ikipe ya Kiyovu Sport bibaza nimba koko nk'ikipe iri mu rugo iri bucyure aya manota atatu y'uyu munsi, dore ko yaherukaga amanota atatu umunsi yari yatsinze ikipe ya AS Kigali. Ariko siko byaje kugenda, kuko ikipe y'Amagaju FC yaje kubabaza ikipe ya Kiyovu Sport imbere y'abakunzi bayo, iyitsinda ibitego 2-0. Urucaca rwatsindwaga uyu mukino nyuma y'uko rwari rwanganyijwe na Police FC ibitego 4-0, nako rwari rwanyagiwe na Police ibitego 4-0 byose, nabwo muri Kigali Play Stadium. Ukaba wari umukino w'ikirarane cy'umunsi wa kabiri wa shampiyona. Kuva shampiyona yatangira, iyi kipe ifite amanota 3 gusa yabonye ubwo yatsindaga AS Kigali ibitego 2-1. Ni mu mukino wo ku munsi wa mbere wa shampiyona. Kugeza ubu iri ku mwanya wa 14 n'amanota 3 n'umwenda w'ibitego 2. Kiyovu Sport iri kuzira iki? Iyi kipe yaguze abakinnyi batandukanye mu mpeshyi y'uyu mwaka, barimo Sugira Ernest, Cedric Hamis na Joseph Shimimana na Nsanzimfura Kedi. Gusa nta n'umwe urakandagira mu kibuga. Impamvu badakinishwa ni ukubera ko Kiyovu Sport yafatiwe ibihano n'impuzamashyirahamwe y'umupira w'amaguru ku isi FIFA byo gutemererwa kwandikisha umukinnyi n'umwe muri uyu mwaka w'imikino, bitewe n'uko abakinnyi bayireze muri FIFA kubera kutubahiriza amasezerano bari baragiranye, barenga 7 bose. Kuva imikino ya shampiyona yatangira, abakinnyi iyi kipe ikoresha ubu ni abari bayisanzwemo n'abandi bari basanzwe bakina mu Rwanda gusa, bakaba nta makipe bari bafite, ndetse n'abo bagiye bazamura mu kademi ka Kiyovu Sport. Ku mukino yatsinzwemo na Mukura, iyi kipe yari ifite abakinnyi 11 babanje mu kibuga na 3 bari abasimbura, ari nabo Byiringiro Elisa na Byiringiro David, Usanzimana Den. Usibye abakinnyi ahubwo n'umutoza nta cyizere afite ku mukino iyi kipe yatsinzwemo na Mukura. Bipfubusa yabajijwe uko yakiriye umukino, avuga ko ashimira Imana ko ahubwo turi bazima. Iyo ugiye gukina biba bishoboka ko utsinda cyangwa ugatsindwa cyangwa se ukanganya, waba uri mu rugo cyangwa hanze. Uyu mutoza yavuze ko kandi hari abakinnyi yari afite basanzwe babanza mu kibuga, ahanini ari nabo batangiranye amakosa menshi, bigatuma ikipe itinda kwinjira mu mukino. Yavuze kandi ko kubera ikipe iri mu bibazo bizwi kandi nta gitangaza cyo kuba umusaruro utaboneka, gusa ubuyobozi buri kubyitaho ndetse anatanga akazi. Yagize ati nibaza ko bitazatinda gukosoka. Nyuma y'ibyo bibazo byose na match irangiye Kiyovu Sport, nyuma hakaba hatumijwe inama y'inteko y'abayobozi ubu bayobora Kiyovu Sport. Yari Nkurikinka Abdou, Ingenzi TV.